Masana bwino amaenda bambo lero pa 6 September basi tu apa pa 6 September apa basi notu apa basi ndikhulupirira kuti aliyense mdziko muno wapanga kale chiganizo chokhazikika tsopano. Sindikukhulupirira kuti lerolo pali dzuwalo munthu wina wake ungamakhala simoti kapena atintesa kaone ku MCP ande kuti mutu wako sumagwira pamene wayimapo munthu wayima pomwepo basi. Koma chimene ndingokhulupirira nchone kuti mwina koma MCP chifukwa chomaona mmene zinthu zikuyenda akhoza koma iyi kumalizika kupha titsike. Ine ndikukhulupirira akhoza panga zimenezo angapo anzeru zawo kutsika ndithu chifukwa panopa ndi kumalizika kupha. Maumboni ndi awa vitumbiko kuti abwere kumwera kuno ndi uyo kuphatu kumene kuja kwa ulendo amenje ni maumboni okhazikika. Nkhani yathu ya lero ziwiri zitatu mwina 4 tikumbutsane. Tikumbutsane ziwiri zitatu amaenda abambo nena kuti Amalawi tili ndi vuto limodzi sitimachedwa kuyiwala. Amalawi tili ndi vuto limodzi sitimachedwa kuyiwala. Kuteko apapa mmene magalimoto a MCP akuyenda kumakanagawa ma 2000 mmene akukanagawa ma 10,000 misonkhano kuteko kuti tikhoza kuyiwala kumaona ngati 2000 ingatipulumutse kapena 2000 ingatsinthe nyengo zathu pamene 2000 imene ndimene ingaonjezere mavuto so a 5 years kubwerayi. Ndiye ndimafuna ndikumbutseni Amalawi chonde mzifundo za Ambuye chonde amene mmaziganiza amene mmamva chisoni amene mmaganiza tsogolana anu chonde 2000 iyo kani 10,000 kani 50,000 kani 100,000 tangolandirani takaguleni chimene mukuona kuti lerolo pakhoma palibe chakudya koma tsiku lokavota inu mwakhala nokha mchipinda muja kakumbukireni zowawa zimene tadutsa ndi MCP. Musanyengeke akuluakulu ndi 2000. Ndi nkhani yomvetsa chisoni kuti ameki akuonerera Amalawi Congress Party akumankanagawa ndalama zawo magalimoto dziko nkumaona koma anawuza mtundu wa Amalawi kunena kuti aliyense ochita kata opereka ziphuphu for izozo it's part of ziphuphu ameneyo adzachitwa disqualified. Koma tikuona mpaka na pano maumboni alipo ogwirika abwino koma kuti azipiteka ikoti iye ayitifufuze kaye imanyi vichi kuteko zimene zatha mazira koma zimene zakanakhota kupanga ndi a opposition mukanamumva Sangwani mwafulirwa uja zimene akanachita pakapa ndi kamutu kake kaja komata apapa sakuyankha china chilichonse akudziwa kuti akupanga ndi mbali yawo koma mkufuna kusafuna MCP pakapo and go ife tatopa nanu. Nkhani yachiwiri ndiyomwe ndikuyipitiriza ikhoza kukhala chiwiri mafana ndikumbutseni Amalawi mwayimvaso breaking news abetsaso ndalama zina zafetereza. Breaking news abetsaso ndalama zina zambirimbiri zafetereza. Kuteko Amalawi tisadaliye zoti chakacho tikhala ndi fetereza ochokera kuboma palibe. Fetereza amene tigulaso imwe ovutikira ayu wama 100 chakuti ozunzikiraso ndipo mwinaso ndi fetereza adzisowa. Chifukwa makampani amene apereka fetereza kuti lero angopanga plan kukayamba lerolo zitengaso nthawi ndi masiku uno ndi September. MCP tikamanena kuti alephera kuyendetsa boma kulephereratu. Chaka chatha masiku ambuyo wa last time atenga ndalama akapeka ku butchera iye ayizina ku pharmacy iye fetereza pwata zi. Lero atenga ndalama akapeka ku company imene ili already bankrupt ilibe ndalama nonena kuti akakaode fetereza angu apatsa ndalama zija kuti akabweze ngongole zawo ngatiso zizoona kuti ndalama zapita zonsezo. Nkuteka zili matumba mwa vitumbiko mumba ndi achina Shoni ndi azinzawo uyu ndani Niki kakhuluka undi kamene koko chimwendo pambalipa Michael Limzamba pambalipa sindema amafiya wodziwa kuomola ndalama. Izi nzomvetsa chisoni zimachita nkumadabwa kuti akuti mutiyesenso tativoteni soni anaza temu tinani mavuto tizikuyesani kuti mupanga chani china chicho sikuyendetsa boma mukulephera.
mukulephera dziko lichite kuonani kuti mukulephera zimene zoti ngakhale ine ndili pano amene ndilibe udokotala kapena ndibe chani ndikhoza kuzikwanitsa koma inuyo zimene zikukanikani kupeza kuti mungotenga ndalama kumakavika m'madzi sindikudziwa kuti mukumaganiza bwanji. Komabe tivomereze achakwera kuchoka kuchipiku sangayendetse boma kuchipiku anali ndi position yanji kuchipiku makhala ma position si ndikandi stones kireki kaya ndiwopakira katundu loda maujeni ake ndi awiri kuchipiku nkuchoka kuchipiku nkayendetsa dziko no way sizingatheke. ija inali mistake inachitika ija komabe taphunzirapo zambiri. Ndimafuna ndiyankhule nkhani ya Abile Malata. Kodi MCP bwanji mmatani kodi mukakhazikana kumene makhala kumaganiza bwanji inu munganene kuti mwapezanso wina kuti akuyankhuleni kunena Abile Malata chiyambireni Abile Malata anakhala opposition chiyambireni MCP kulamula Abile Malata anakhala opposition Abile Malata ndi wanu kale wa MCP olo anthu onse anatenga pa press briefing image palibepo ametinganene kuti uyuyu ndi wa chipani china kapena ndi waodya zake alibe mlandu amene ndi MCP kutaku kupepera kumene kunalipo pamene pachapo nawonso amanganya kuona ngati kuti apeza munthu unena Abile Malata komanso onse anafike kwa Maiko usiku ayi Abile Malata amaiko usi sanapite pasonkhano kumulandira kapena asekita jeno amaiko usi sanamlandire Abile Malata kuti ndi anthu ochokera ku MCP Abile Malata nangoyenda ukha wakwekwere nkagula t-shirt yawo mukuvala kuti nimodya zake alibe mlandu ndalowa ku chipanichi iwo aja amaganiza kunena kuti amaiko usi kampena akupangayi alumikizana ndi MCP kumene kuja kunali kuzigulira malo kutsogolo chifukwa amadziwa kuti mgwirizano uwu ngati amaiko usi angapange mgwirizano ndi MCP ndiye kuti ife tikakhala kutsogolo kwa DP kwa MCP kwa odya zake alibe mlandu kumene kujaso tizazigulira mali zapeza maposition ene abwino basitu ndi zimene amafuna Abile Malata aona kuti Maiko usi wakana za manyaka zawozo waulula kuti mboma muli kuba ali against Chakwera akanena kuti ife tatula pasi tikubwerera kuti atipanga endozi Lazarus Chakwera kuti ndamene tingayende naye ndiye kuti chani olo inuyo kungoti mbwino wake ku MCP simmaletsana zopeperazo mukamapanga tumangovomerezana olo nokhosa ona kuti zimeja zikusonyeza kupepera kwanu Abile Malata ine sindikuona poti tsogoliro ndipo sindikuona chimene wapanga mepa ndipo palibe chimene achiona ndamazo mumango siboti zoseweretsa misonkho ya malayi poti mwango yakupengetsani mungoseweretsa chifukwa mupanga zimene mapatsa tikapangeni press briefing for nothing andiso palibe chimene mwapindula pamene pajapo sichinasunthenso china chilichonse evenso kumene kuli achipani chodya zake alibe mlandu palibe china chonse chimene chachita affect kuti kwachoka kwathu sanachoke kwa anthu awa ali komweko chimene chocho ndimafuna ndikuwuzeni komanso china chimene mukanadziwa nchonena kuti mkomwe olo mmene amayankhula muchi olo mafunso amapereka atolankhani simunaone kunena kuti amachitodziwa kuti awawa angotumidwa kuti apene mukabwebwete izi ukhansala ineyo ndausiya taona kuti tachitichire ndozi Achakwera kuti ndi president wabwino inu mmaona ngati kuti Maiko usi mmene amati ndidzakuwuzani patsogolo chipani chake amaona ngati kuti alowa ku MCP watsanzika amene uja watsanzika waziona zimene ankafuna udzaona kuti kwa Achakwera nkaona ngati kuti mmene tampanga uyu tintinimu tikatenga uyu basi ativundikira amene sanakuvindikire ndipo sangakuvindikireni chimene munapanga ndi chipongwe ona ndakhala ndiyo nje sakugwiza ndi UTM koma munapanga ndi chipongwe sangakusekerereni iniyo ndi anthu oyipa ndeni mafuna ndikuwuzeni amene munakhala nkumakamena ati funi anthu akati yankhulire palibe chimene mwapanga mwinaso bola mukanapatsa ndamazo achisomwe aja kuti aziyankhulabe achisi aja olobe timadziwa kuti achisi aja sonzotumidwa komabe mwina bola zikanasiyana ndi Abile Malata musamatipeperetsa Malawi timakhala tikudziwa zimene muchita timakhala tikudziwa kuti izo zikupita apo izo zikupita apo. Nkhani yachitatu timafuna tidziwe ananunso tsopano opposition lero tsopano pafika ponena kuti anthu akuvomereza kunena kuti mwavomereza nonse akuluakulu a opposition zipani zonse kuti tidzayuza mathematics muli sure kunena kuti tiyenda moyera mukuziona zimene akupanga MCP kodi chikuwapangitsa kumakana
makomishona ochoka ku DPP kupita uyu kunkana chikuapangisa zimezi ndicha pali matriki amene achera amene papa ndisi mathematic yawoyo za auditing ndizi mpaka na lero 6 palibe chiro simene chikumvekera lero ndiye inu mwakavomerezana kumene kuja kunena kuti oye basi ino si mathematic akuluakulu ndimafuna ndikuwuzeni inuyo nonse akuluakulu athu ku mipando zipani zonse nino anthu oyipa simaganizira Amalawi kutera kuti takati kunena anthu amene mungakumbuke maudi yanga ndakhala ndinena kuti akuluakulu ena azipani za opposition muli nawo musi mathematic ndizi zachitikazi izizi ena muzapindula nazo ndizi zikuchitikazi chifukwa inu mukanakhala kuti ena simuli mmenemu simukanavomera kuti tizayuze mashini sindikuchiona chifukwa choyuzira mashini and there is no a proper reason yonena kuti tiyuza mashini zimene timapempha ife Amalawi okavota zinali zinthu zomveka loud and clear koma inuyo mwaona kuti ayi mukudziwana kuti uyo kupanda kulowa mathematics awina akuluakulu ndimafuna ndikuwuze tikawina MCP tili pa nkhondo koma ubwino wake nkhondo ikhaya tonse fanga khali namene muli oti muli ndi zanuno mukuthatu mukuyoyoka pang'ono simene munalili mukuyoyoka pang'ono ndiye ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti zimene mwapangazi ifeyo sizinatisangalatse ngati Amalawi koma popeza mwafuna atakuthokozani ndimafuna ndibwere ku nkhani yanga yomaliza kunena kuti ya ma-activists tsopano pali ma-activists ena nthawi yatha mmakonda kuyankhula mopepera chisankho chizabiridwa panopa mabaloti abwera kale ali makotena 10 zimezo samumve wina akuyankhula pano last minute tasokoneza Amalawi anthu mmatha kuyankhula ka chifukwa chani kaya zina azopanda umboni timachirodziwa kunena kuti awatu basino akanyamula ana amwenyewo basi mpamene amaganiza kuti kodi ndiyankhule chani mutatha kunyamula ana amwenye ukasiya m'masukulu timadziwa ena anu kupanga kumene muliko kuti ntchito yanu ndiyonyamula ana amwenye ku sukulu ndiye muzibwera apa muziyankhula zinthu za nonsense apapa lole yapakira mabaloti magalimoto matraki okwana mwakuti apakira mabaloti ali nawo ku Mozambique zimezi jazo ndikuwuzeni zili ndi ma-impact yake zimene imachitika nchonena kuti Malawi wakumudzi wangomva kuti ati wakuti akuyankhula nathamangira ukamvetsera zimezi amazitenga kuti ndizoona ndiye ngati mabaloti atengedwa akali uchongachonga ifeyo tikavoteranji ndi zimene zimachitika ndiye ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti tisiyeni Amalawi chokachitati kuchidziwa kawina watumiza mabaloti ake achongedwa kale zikaoneka konko kuli mamonita kuli ndani mwina sonkomwe inuyo mubwere kumene muliko muzakhale mamonita kuti muzaone kuti mabaloti manenedwa anatengedwa matraki kanda angati acha alowa chifukwa zimezi zimasokoneza anthu panopanso sitili munthawi yonena kuti tiziuzana zomusokoneza Malawi ngati mukufuna kutumiza ma information tumizani information yonena kuti Amalawi tiye tikavote tiye tidzuke mamawa tikavote tikalowe mbox tikavote osamwamowa osasuta osamwa mtonjana osasuta achina chani mati chani achina chamba omogo munthu asazalawire kusuta chamba asazalawire kumwamowa kutsuka mkamwa amalena ngati kudya mokwanira kutsuka mkamwa tiye tikavote pobwera mitonjana kumamwa pobwera koma izizo mangopeka ma information olakwikazi timalakwitsana ndi zimene zinatikanikisa ife anthu ambiri kukalembetsa mkaundu wa voti facha ma information abodza ndiye mmadziwa kuyankhulira kukometsa ngati mukunena za nzeru ndikupempheni kunena kuti zimenezozo zisiyeni zitherepo mpano basi apapa masiku atitatu kupita ukavota nkhani ndi zimenezozo tizimvetsetsana tizitha kuganizana kuyankhula konyozana tanyozana basi ino ndatiye tisiye kunyozana tanyozana pamakhala kunyoza kwina koma dabwa kuti kodi awawa kunyoza kuku ndi chani kodi anayambana podzana fo zina zimadabwitsa ndimakumbukira ina Musowa ali ku parliament anapezeka kuti akuyankhula panali nkhani imene ankhula msonkhano kaya kuti mukamona wa MCP muntere nkhani ja inavuta nditi kwekwe kuyankhulidwa koma mmene tinkachita ife masapota a DPP ndi a MCP tinkakhala ngati kuti Musowa waphakali munthu
koma musowa anati cha anajambulitsa ali ku parliament akudya keke pa lunch pa tea break anajambulitsa niyo zikanganani kumeko ifetu timamwera limodzi tiyi kuno mwationa anajambulitsa ife tinaona bwanji pamene pacha ndiye ndimadabwa kuti anthu enanu mukangomva kuti mwina mtsogoleri wa chipani china wayankha mosachita bwino mama wasiya atsogole ndiye mumakayankha nkukavumbula amene uja mwana wa kuchibwezi amene uja ndiye ngati chibwezi ndi ukwati zimakhala zosiyana kuti apange mwana apange munthu out of ine sinimakumvetsani ndipo ndimafunsa kuti kodi awawa mwina lerolo ndamwenye awo sizinagwirizane bwinobwino chifukwa zinthu zimene zijazo zimene zimabweretsa kupsa mitima kwa anthu amapsa mitima pono kuti inu uyu komanso munthu amene akuyankhula kulibe sadzavota kumalayi kuno munthu amene akuyankhula zimenezo palibe sichina chiche simene angachiteko benefit pakunyoza kwakeko anthu anda amodzi mudzapeza tsiku lina atupere ali limodzi ndinda apita mthalika wapita kaona umene kuchi mudzapeza tsiku la kabambi ali limodzi ma Joyce Banda inuyo nkumavutika kuyankhula mwamwano mmene mmayankhulirapo si bwinoyi amalayi tiye tidzilemekezana anthu fenda amodzi mwano si wabwinoyi mwana kubadwa kuchibwezi kubadwa kubanja ni munthu ndipo ni nzika dziko la Malawi manimva minaso komwe inu ndamene munabadwa kuchibwezi koma chifukwa mulibe address mdziko muno mchifukwa anthu amalipira kusaka komanso tibe nanu ntchito kuti zikasaka za inu ndimafuna ndiyankhule zinthu zimezizi nthawi yatha kampeni tu yafika mapeto ngati inuyo munayamba maona pa Malawi kampeni pokafika kuti mkazi wa president nkukayima kudzutsa adadi pa msonkhano kuti apa amuna ngadzukani muyankhule koma atupere ayaya atupere unandimaliza utatengana ndi Angela ndikwadzutsa abambo aku nyumba kampeni ndiye kuti yavutiratu pamene pachimadzoti tsopano apapa ndiye pavutitsitsa sindikudziwa kuti kodi wadzutsa atupere muluzi kuti ana ali kuti koti mpaka na Angela akafika koma no ine ntaona zimene nazoti apapa tafika pachimake ponena kuti ali mwana agwiritse amalawi tiye tikondane pa 16 zidzadzuka mamawa zabwinobwino ziti chonde ndikupempheni tisadzamwe akachasowa ambuye mtengeni simene alikamwa pobwera zatichitira ubwino nkhondo tiye tipewe tipemphere tilowe mzipinda mwathu tipemphere timuze Mulungu atitsogolere anthu timatha kupanga plani yonena kuti ndikapanga zakuti koma chifukwa tinadzuka titapemphera Mulungu amakasintha zimene zifukwa cha pemphero athu pemphero losweka mtima Mulungu amaligwiritsa ntchito ndimafuna ndiyankhule zimenezi ngakhale masiku atha koma ndiadzudze Abire Banda kuti Abire Malata kuti Abire Malata ife zanuzo zipangani kwa MCP wanu kopeperako ndalama za MCP zidyani ndi zimene mukuseweretsazo koma osati mukauza amalawi kunena kuti ine mwakuti inu munakhapo wa ujeni wa chipani chameseno ndi wa MCP kumeja mmapita ngati ndani simmapita ngati wa MCP kuti mukachite spy kapena mukadzigulire malo ndiye mwaona kuti kumalo sagulidwa inu mukanena kuti anzanu akumwera akumpoto akupatsidwa ma 800,000 inu akukupatsani achina chakwa sisina kukwaneni kuti mmapita kuti azikapatsani ndalama ndiye mwakumana naye nzanu odya zake alibe mlandu mafiya ngati inu nomwe